Estabelesimentu laboratóriu sai programa prioridade ba AIFAESA iha tinan oin. Durante ne'e, produtu sira ne'ebé mak sirkula iha merkadu la halo teste, tanba to'o agora Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, AIFAESA IP, seidauk iha laboratóriu. Nune'e iha avaliasaun tinan 2024, AIFAESA nian ne'ebé realiza iha RAEOA, Inspetora Jerál AIFAESA Odete Viegas hatete iha orsamentu tinan 2025, AIFAESA sei tau prioridade ba estabelesimentu laboratóriu. Horisehik ho loron ohin, ami hahú mós ho avaliasaun servisus AIFAESA nian durante tinan ida, maske ami-nia papél hahú iha trimestre ikus, iha Q4. Maibé ami mós diskute kona-ba Orsamentu Jerál do Estadu ne'ebé mak alokadu ba iha AIFAESA. Halo ezersísiu internál ida atu bele haree posibilidade, obstákulus ne'ebé maka sei mosu iha 2025, tanba planu lubuk ida sei hala'o iha 2025, liuliu atu halo konstrusaun ba laboratóriu no revee fali ami-nia dekretu-lei. Infelizmente, Orsamentu Jerál do Estadu 2024, 2,6 milhões, i Orsamentu Jerál do Estadu 2025 tun ba 1,9. I prioridade saida maka ami halo iha 2025 maka konstrusaun ba laboratóriu. Ida-ne'e importante tanba ita presiza ona merkadu ne'ebé maka iha ita-nia rain. Ita la iha provas ne'ebé mak ita hatete ba operadores ekonómikus sira katak ita-boot sira-nia hahán ne'ebé mak tama mai ne'e la preenxe kritérius ka espira. Maibé saida mak ita atu bele hatete ba sira katak provas. Tanba ne'e maka laboratóriu sai hanesan prioridade importante, governu mós husu atu bele estabelese lalais laboratóriu. Agora, klaru ke orsamentu sei sai mós difikuldade ba ami, maibé ha'u hatete katak liñas ministeriais iha, oinsá ami atu bele apoiu malu, doadores sira mós iha, karik sira mós bele apoiu iha em termos de finanseiru ou bele mós kapasitasaun de rekursus. Daudaun ne'e produtu ne'ebé deskonfia afeta ba saúde públika, AIFAESA koopera ho instituisaun Badan Pengawas Obat dan Makanan hodi halo teste ba produtu refere. Emerenciana Martins, Romaldo Neves, GMN.